O gira ɲaxare a hillandi, hoy go a yugun kara, nga mulana ken bangandi yaxarun dangani. Yaxare su yugo ngara an kita sella nga sange nga. Wa harangina ki yaxi ke ɲugoyi. Arante saxa nga i bire ke noxoni ko, parce que a tini ay ki gara an kita moxo sudi. O sere tena xara wa an kita ken kite moxo di. Wa hari yaxarun xoren po gabe wono ngani, an ga ɲini i gana bogu. Yaxunga, yaxarun xoro ɲani, yaxarun nugun pito, onta kundo kusa ko digame koni, mais an ga ho gabe ngalli, a ho gabe, o mata sudi, a ho gabe wono ngani. Bon, hi gabe wa dangini do yugundo menaxa. Ho gabe an dangini do yugundo menaxa. O ken ho an gar ɲangin ke maxa, i gana ti hari yaxarun xore, moxo moxo, du tigiti. Sere be gana goron bagandi, tamman bagandi. Donc, hutun kati, problème suntadi. Mais nanti karsa wara an batte yaxu nga ta, donc wanda saxalle maxu mundan ke maxa ta, anda sange mundan maxa ta na dumi. Bon, ay go wadi ken kama mari do yaxu yimme. Komo ga a yaxaru o di ga masal na i ga kono moxo be. A haw gabe an ga ɲini yaxarun xore ɲana nga sino naxati noxoni sere be gari na daga kolo kolo yite, a suma sabati. Bon, kuncu gana ɲa, an ke gana du wara kesu dangani, an ke gana du wara kusu dangani, kesu kamantengi hajun tu gana nga. Donc, manin ko nan palle, karsa ken beti yaxare. Donc, i go nga saxu do yaxare su batte, an gana maxan kuto siren ko, a wa bonondini. Donc, toujours nge ya kebe kono yaxarun dangani, hari yaxarun xore a ɲoxu ngana bogu, maxa dungi na dula wara yugun dangani. Yaxana ngana ri ko tambe, i gana goron bagani, i gana tamman poyindi. A xalle ɲera. Diga muhilen ta ken palle. Mais tanke nke munda bane, amma goro bagandi, tamma marage hoho, harama kiɲe nge sarnunga. Donc anke na texe mundu nke maxa na du kinanga. Donc ay go wadi me sanga na ɲani yaxu yimen tay. Ho yaxaru ɲimenu ga ken kono moxo be. An ga ɲini sere gabe allini, honu wano ngani me anke maxa mashallah. Bo i gono xa wono ngani xa, donc i kuna yaxarun xoren xibaren mugu, i ga ma texe ɲa munda maxa halle, maxandu tampindi, inta goro bagandan batte. Donc kesu wa yugundi. Kesu wa yugundi. I gunga dungene kesu da barni. An ga ɲini yaxungi ya de, mais fo kinan temoa. I ga man temoa halle ntarmandi. Donc i ga nan temo, i ga na sange munda maxa, i ga nan kita kende, an ga ni lunga, manga hiti lunga to. Donc i wa kentu. Donc i ga n xawna mbugu da mbate, i ga nta xawna mbuga. Kenni shetana xundo wulla xoni. Donc toujours ngiya kebe kono yaxarun dangani, nanti hari yaxarun xora ɲaxu mbogu ta, donc an na dula wara yugun dangani, non. Yaxare ti sanga ta hoy quoi. Yaxarin duran xalle ɲi, sere be gana mundu ke ɲa xalle nanga, maxa du wara la yugun dangani. An ke da du ho, du la wara ho dangani, kelli kendi hajun tu kanga daga maxa sagen. An da yaxun propose ate, ma dunge wallahi. Vraiment nga mo men no kon xibare no ko, xote inga mo ke wati lanta yaxarin plan wut. Ba ga garna ko tambara yaxun propose. Gollen bono ba ma bono. Ay landi. Hotanari. A xara me ɲaŋa a daga. Nge si kendi a kutte ɲamaniya, a kutte ɲa sangeɲi. Donc ke ɲaxare hay vin kutte ndangini ke moxo di. Sine noxondi texe nga dangina do siren paxe beno xa gabe ɲani. Parce que a sababu ni maniya. Donc a gara hobe lingondo ho wana nu maxa. Kundi hajun kita kundaga. Kunda tu nanti yaxuntiya, i gara kebe mundu sangeɲani ra kita. A ɲeme. Toujours yaxare na du gardi, an na du sutura, an na du tigiti. Donc sange ni ho ya gana ro yaxaren forendi, a wol magana ro yugon forendi, kalle ɲana bakkadi. I wa digame go kono ti alle mina gunda bada an gana ro sa gundi a su gare. Wallahi jeni ngana ro seren poro no ni seren ɲana an na yugo ɲangali na horo yaxarun naxati to sakke hallen daga setu wandi yaxarenga. Billahi. Wallahi. Jeni peti ke ngana ti tan ngana tanga a jopana na wara. Wallahi ken ni gare ɲi. Sere su ga ken kama kama na gare ɲa kono. Jeni na maxa ran poro noxon. Jeni ngana ran poro noxon. Wallahi hanya kuku. Setani na kumba, mbe ka soni ana kun xara soni nan dangani. Wallahi wandi yaxaru ku benu. An ga ɲi na ɲaqi ken pasi an parampari an po edu ho naxa. Setani na kuɲa yambana ɲaxun kani. Allah ga nura ga sula ga runci o ya rabbal alamin. Bakarina Akaba TV. Bakarina Akaba TV.